Симинэн эрэйэн тугу эрэ кэтэһэр, тугу эрэ күүтэр дьиктилээх кэмнэрэ тиийэн кэлбиттэригэр бу Туналханнаах ньуурдаах үрүҥ хаарынан үрдүктэнэ сытар үтүө мааны эбэбит килбэйэр киинигэр долгуйар Дьокуускай куораппыт баар-суох тыыннаах тыҥатыгар саха омук кута сирэ олохсуйуохтаах. Мантан ылата айылгыта арыллан бардаҕына алгыстыыр, улахан туомнары оҥорор төрүт түһүлгэтэ буолуохтаах. Былыр-былыргаттан өбүгэлэрбит истээн кэриэс гынан хаалларбыт ытык сирдэригэр тиийэн кэлэммит үрдүк үрүҥ айыыларга үгүрүйээри бу этитиилээх этитиилээх кэрэ кэммитигэр тус бэйэбит иһиллэнэр араас араллаан быыһыгар, аймалҕан быыһыгар хойутаабыкка кыһаллыбакка, кэнниттэн кэлбэккэ, кэтэмэҕэйдэппэккэ, тус бэйэбит диэки көрүнэн, өрүтүн-түүтүттэн мөккүөр даҕаны өргүйдэҕинэ, аттар аан ийэ дойдубут даҕаны атыйахтаах курдук айманан бардаҕына, кыраҕа кыһаммат Улахаҥҥа уйулҕаны хамсаппат, үтүө-мааны сүрүннээх дьон-сэргэ буоламмыт бу манна тиийэн кэлэн турдахпыт. Холкутаан биэриҥ, туран биэриҥ. Ээ, Аал уоппут тыһырдыы умайан тумарык туманнаах тымныыты быыһынан сырдыкка талаһан тиийэн кэлбит дьонум сэргэ үрдүк үрүҥ айыыларыам үтүө мааны күүстэриэм эн диэки көрдүбүт Эһиги диэки иитиллэр илгэлээх, тыыннаах, ыалас тымырдаах, оллоон эптээх, айҕаттаах, харылыардаах, арҕаҕыттан тэһииннээх, көхсүттэн көнтөстөөх, көмүскэс санаалаах, аһыныгас саҥнаах. Бу хотугу дойду хонноҕун оһуохайын өрүһүйээри, тылын-өһүн илдьэ сылдьаары, тойугун тыыннаах хааллараары, олоҥхотун уһун кэмнэргэ оҕолоругар, ыччаттарыгар тиэрдэн хаалларан иһэр. Ону тэҥэ үрдүк үрүҥ айыыларга үҥэр-сүктэр үтүө айылгытын, улууһу кистэлэҥнэрин баччаҕа тиэрдэн илдьэ кэлэр. Улуу өбүгэлэрбит бу тыйыс дойдуну буланнар, бу дойдуну сөбүлээннэр, тымныыны кытта эн-мин дэһэннэр, Улууканнаах улахан эйгэни арыйаннар, былыр-былыр кистээн кэбиспит кистэлэҥ күүстэрэ улуу үдү аман өстөрө арыллар кэмэ тиийэн кэлбитигэр истээргэҕэлээн көрө бүтүүлээх. Иэгэйэр икки атаххытынан ийэ сиргэ бигэтик тирэнэн турар. Оо, үктээтэххэ үктэлдьийбэт, баттаатахха маталдьыйбат, киэҥ киэлилээх, кэтит таһаалаах сир ийэбит барахсан. Кини кистэнэн сытар улуу күүстэрэ уһуктар кэмэ кэллилэр. Буор куппут барахсан ийэ сир күүһүн иҥэринэн, Баччаҕа дылы иһийэн, ис кыаҕын уһугуннарбакка тиийэн кэлбитэ, уһуктар кэмэ. Ол уһугулаан тиийэн кэлбит ытык кэмнэрбитигэр киэҥ холку көҕүстээх, киэҥ холку майгылаах, аһыныгас айылгылаах, көмүскэс күөннээх күн дьоно арыллар кэмнэрэ кэллэ диэн этитэр этитиилэрэ, саҥардар саҥардыылара буолар эбит диэн. Эһиэхэ, дьонум-сэргэм, аныгы аймалхан ортотугар туран эрэммин, туппуппун торуоска гынаммын, ыһыктан кэбиспэккэ, барбыт суолбун быһычча биитин курдук көбүс көнөтүк көрөммүн, быһыта хотоммун, сахаллыгыттан туораан хаалбакка, саха суолуттан тэйэн тэһииркээн хаалбакка. Этэр тыынар тылларым сүрэххитигэр иҥэллэр. Саҥарар иҥэрэр саҥаларым салгын куккутугар киирэллэр. Аныгы аймалханы аны кэлэн аччатар биллибэт. Билиҥҥи сайдыылаах олоҕу аны кэлэн саба тутар биллибэт. Ол иһин улуу өбүгэбит эппитин курдук дьүһүн кубулунан бэйэлэрин албастарын бэйэбитигэр иҥэринэн, уун утары көрөн, араас олгу кытары алтыһан, айах атан кэпсэтэр араас албастарын айыы саҥа оҥостор кэммит кэлбит эбит. Дьэ дуу, дьонум-сэргэм, истээр кэҕилээн көрөбүт үлэ. Иһийбит, иэйбит туруккут Итиини сылааһы үөскэттин, тымныыны тоҥу тэйиттин. Оо, бытархан тымныылаах хотугу дойдубут хоонньугар-быттыгар буоламмыт хоһуун дьоннор биһиги хоту дойду дьоно киэптэнэн, сахалыы саҥнанан, абырыыр, арчылыыр күүспүтүгэр Аал уоппутугар тойон эһэппитигэр эдэр тыынар этиилээх кэммитигэр саҥарар иҥэрэр саргылаах кэммит салаллар. Тойон эһэккэм, дьонум-сэргэҥ Кумаҥҥа муммакка кыыс имнэрин этиһиитинэн, куттарын салайыытынан тиийэн кэлэннэр сүгүрүйэр кэмнэригэр үрдүк үрүҥ айыыларбыт үтүө харахтарынан көрөннөр Сырдык санааларын уураннар, хас биирдии киһи сүрэҕин-быарын сымнатаннар, бу сирбит-дойдубут арчыланнын диэн сирбит-дойдубут үтүмэн үгүс үйэлэргэ үпкэ-харчыга үлүһүйэн, баайга-дуолга тардыһан, илин-кэлин түсүһэн, Сабыылаах саҥнаах дьон-сэргэ хараҥа эйгэни үөскэппит эбит буоллахтарына, ол барыта сайханныын, суох буоллун. Аныгы кэм кэлбитигэр бачча дьон тиийэн кэлэн этэр-тыынар тылбыт, алгыстаах санаабыт Айыы аартыгын арыйдын, Айыы сыдьаайын түһэрдин, сүрэхпит сымнаатын, быарбыт хам туппута ыытан биэрдин, ноорбут барахсан налыйдын, уоскуйдун диэммин этэр тыынар тыллаах эбиппин. Ол этэн бараммын сайын эһэккэм Ыалдьыбытык Атан тимириэ Аан уххан тойон эһэккэм Эн ааккын барытын ааттааммын Эн айаҕар үс күлүгүнэн сөһүргэстээммин, олорон эрэммин. Орто туруу дойду туонатыттан көтөҕүллэн тахсаммын, Улуу тунал бэйэлээх, үүт таас олбохтоох, сүүс аас бэйэлээх үрүҥ аар тойонум иннигэр сөһүргэстэн олороммун. Ийэ кутум үөһэ бар, буор кутум уотум иннигэр олорор, салгын кутум дьоммун кытары сылдьар. Тойон аһа, үөр-көт күлүм алла эмичик гын. Дьэ бу анаан астаабыт арыылаах алаадьыбытынан ааттаах күнүүммүтүгэр анаан-минээн айах тутан күндүлээн эрдэхпит. Бу манна мустубут дьон букыы бар. Хас биирдии киһи тэйиччи турабын диэн, тиксибэккэ хааллым диэн бэйэҕин түһэринэ санаама. Эн ааккыттан арыылаах алаадьынан аал уоккун айах тутан эрдэҕин. Алгысчыт буоламмын эн тускуттан туом оҥорон эрдэҕим. Дьонум-сэргэм, эһиги иннигитигэр диэммин, аал уотум иннигэр сөһүргэстэн олордоҕум. Ол иһин эһиги итэҕэйэр итэҕэлгит, эһи этэр этиигит, бука барыта мин буор кутум нөҥүө аал уоту кытта кэпсэттин, салгын кутум нөҥүө айылҕабын кытары алтыстын, ийэ кутум нөҥүө үрдүк үрүҥ аар тойону кытары кэпсэттин. Дьэ уонна ол кэпсэтэр кэпсэтиибит, саҥарар саҥабыт барыта саҥа өйдөбүллэри үөскэтэн үүннэрэ турдун диэн этэр этиилээх буолар эбиппин. Саҥарар саҥабыт барыта саҥаны салайдын диэн сахалыы тылы сатаан туттан саҥарар буолар эбит. Ол иһин дьэ, бу манна баар дьонум-сэргэм үрдүк, үрүҥ аар тойон илэ бэйэтинэн ыытар сырдык суһумун сүрэххитигэр-быаргытыгар иҥэринэн бу баһархан тымныыны кытары ыраастаммыт сырдык, чэбдик салгыны кытары бэйэҕитигэр иҥэринэн илдьэ баран илгэлээх тыыннаах иэримэ дьиэҕитигэр киллэриҥ, алгыстаах тыыннаах алаһа дьиэҕитигэр араҥаччы оҥостуҥ. Ол барыта эһиэхэ көмөлөһөр күүс буолан үүнэр үтүө кэмнэргэ үтүөнү түстүү турбут. Куттал бүрүүкээбэтин, дьэ бу кэлэр кэмнэргэ хайдах буолабыт диэн кэтэх санааҕа киириммэккэ көнө суолу тутуһан баран иһин диэн үрдүк үрүҥ айыыларым этэр тылларын эһиэхэ тиэрдэбин. Саллан-толлон туруман, хараҥа бүрүүкүө диэн хаппахчыга саһа сатаамаҥ. Уоппут барыа диэн уолуһуйан хаалымаҥ. Бытархан тымныыга былдьаныахпыт диэн быһымах ханаҕа кииримэҥ. Холкутаан биэриҥ, сымнаан биэриҥ. Үрдүк үрүҥ айыылар көрдөһөр көрдөһүүлэрэ бу иэгэйэр икки атахтаахтан итинник диэн буолар эбит. Эдэр этиилэрэ иннинэн сирэйдээххэ ити курдук диэн буолар эбит. Онон дьэ, тойон эһэккэм, эдэр тыынар тылларбын бука барытын улахан улахан илдьит гынан үрдүк үрүҥ араҥаларбар, үрдүк үрүҥ айыыларбар тиэрдэн биэрбиккэр барҕа махтал буолуо. Дьонум-сэргэм сымнаатылар, айыы алгыһа түстэ, күн сирэ арчыланна. Айыы сирэ ыраастанна. Сахалыы тыл хатаан туттулунна. Айыы тыына сөптөөхтүк салалынна. Ол иһин хас биирдии киһи кутугар-сүрүгэр үөрүү бөҕө үксээтэ. Үөрүҥ-көтүн доҕотторум, уруй-айхал тылларын этэн-тыынан биэриҥ, саба сырсан тиийэн кэлэн, аал уоккутугар араҥаччыланыҥ, арчыланыҥ, сылааһын иҥэриниҥ. Биир сиргэ хатанан туран хаалымаҥ. Бэттэх буолуҥ, дьонуҥ-сэргэҥ чугаһаан иһэр.